Penumpang yang kami hormati, sesaat lagi kereta api akan tiba di stasiun Batu Raja. Bagi Anda yang akan mengakhiri perjalanan di stasiun Batu Raja, kami persilakan untuk mempersiapkan diri. Periksa dan teliti kembali barang bawaan Anda, jangan sampai ada yang tertinggal atau tertukar. Untuk keselamatan Anda, tetaplah berada di tempat duduk sampai kereta berhenti dengan sempurna. Terima kasih atas kepercayaan Anda menggunakan jasa layanan kereta api Indonesia. Sampai jumpa pada perjalanan berikutnya. Terima kasih.